ndabaramukije mwese banywanyi bacu mubana natwa mu nkuru n'ibiganiro vya misi yose dushikiriza ducishije kuriombonesha kure mukunda muri benshi ya iwactvi nn'umwanya 'amakuru yihuta ageze ko ariko aragarukako cyaneiya n'inonga mu gihugu cy'uburundi otuba turiko turabashikiriza amakuru yizewe kandi yihuta niba byatangajwe mubimenyeshamakuru bitandukanye ibihanwahanwa kumbuga ngorukanabumenyi zitandukanye ndetse n'ibindi yose mamaanyegejwe i biigrukako canyan'inonga mu gihugu Burundi bivugwa mu mutekano bivugwa muri politike bivugwa mu butungane bivugwa mu birabana na gateka kazi na muntu ndetse n'ibindi byose mamwaranyegejwe ba biriko biragarukako nino n'inonga mu gihugu Burundi aho tubitorezwa makuru batandukanye bakora nino ninonga mu gihugu cy'uburundi kandi turungikirana twege tugatunganya zino nkuru tukazibashikiriza mu buryo bw'idonido nido kuri no mbonesha kure ukunda muri benshi ya iwacu tv nimba utarafyonda kuri sabune kanoni karyo keza ko kuba wafyondako kugira ngo uzura abana natwe muri izi nkuru ndetse n'ibiganiro dutambutsa kuri ino mbonesha kure aya makuru yacu tuyatangurire kuraya ari kuvurwa ku muryango w'umukuru w'igihugu cy'uburundi perezida evariste ndayishimiye tukaba twababwira ko abakozi ba leta barahangayikishijwe n'amasengesho y'umuryango wa perezida evarisite ndayishimiye umuryango mukuru w'igihugu uzokora igikorane cyo gushimira imana kuva kwa mirongo ibiri na gatandatu gushika kwa mirongo itatu z'ukwezi kwa cumi na kabiri umwakaihumbi na mirongo ibiri na gatatu mu ntara ya kibitoki ubwibyo buramata ribone ifanse ko yandikiye abarungu buyobozi bwa leta muri iyo ntara abasaba intererano y'amafaranga ategura icyo gikorane iyi ntererano isa n'itegeko kuko umukozi wa leta wese biranditse neza amafaranga ategerezwa gutanga ubundi uba usaba intererano ntategeka igiti umuntu wese agomba kuriha tuba twabwira ko akarorero k'amafaranga asabwa mu gisata cy'indero depe atanga ibihumbi mirongo itanu by'amarundi rese atanga ibihumbi mirongo itatu by'amarundi umuyobozi w'ishuri rifise uburaro atanga ibihumbi mirongo itatu by'amarundi umuyobozi w'irindi ishuri ryose atanga ibihumbi icumi by'amarundi umwigisha afise diporome ya lisansi atanga ibihumbi bitatu by'amarundi umwigisha wundi wese atanga amafaranga ibihumbi bibiri by'amarundi umunyezamu atanga igihumbi cyamarundi amarundi umukozi wese wa oberi atanga ibihumbi mirongo itatu by'amarundi regidezo uyitwara mu ntara atanga ibihumbi mirongo itatu by'amarundi abakozi batanga ibihumbi cumi vy'amarundi umunyezamu agatanga igihumbi cy'amarundi ibiro by'umukuru w'igihugu birategekanya imiliyoni zishika ku majana atatu zo gutunganya ibikorane byo gushimira imana hano hariho ukutumvikana umafaranga ategekanijwe ibiro by'umukuru w'igihugu bizokoresha uno mwaka harimwo imiliyoni amajana atatu y'amarundi agenewe ibikorane byo gushima imana aho nawo kwibagira ko umukuru w'igihugu ahabwa imiliyaridi zitatu n'igice yo gushigikira ibikorwa byiza ayo mafaranga yose akora iki mu buryo bagaruka kuremereza umunyagihugu zindi ntererano vyose umunyagihugu aba yabirishe mu makori umukozi wa leta atanga ikori ku mushahara akongera akariha ikori igihe cyose aguze ikintu akeneye none izo zindi ntererano n'ukuri n'iziki mu gihe umuryango w'umukuru w'igihugu ariwo wifuza gushimira imana ni ukubera iki intara yose ica iremerezwa kuriha ayo mashimwe y'umuryango mukuru w'igihugu mbega ko ari bo bahembwa umurengera ngera bakarihirwa na leta ibyo byose ni iby'iki ku munyagihugu nimba ari ugushimira imana byakagombye kuba umutwaro ku munyagihugu kubera iki umunyezamu ahembwa inica ntikize ari we ariha amasengesho y'uwo muryango ibyo gusenga birigenga nta munyagihugu akwiriye kuruhishwa ngo narihe amasengesho y'umuryango mukuru w'igihugu na leta ntiba ikwiriye kuriha ibyo bintu nimba bashaka gushimira imana ibyo yabakoreye nibabiri he bonyine ariko ko amafaranga yabyo igihugu cyayateguye ntibakoreshe ayo bareke kurihisha abanyagihugu basanzwe batorohewe n'ubuzima ndetse n'ubutunzi nga mu gihugu cy'uburundi mu gihe inzara izura inzara bareke kuruhishwa kuvuga ko ugiye gushimira imana uriko urategeka uwundi kuriha amashimwe yawe nubwo ni ubujanja be n'ubuswahiri bukomeye ibiro vy'umukuru w'igihugu bikwiriye kuzokwerekana ico byakoresheje miliyoni amajana atatu y'amarundi zigenewe si gutunganya ibikorane by'umuryango w'umukuru w'igihugu ayo mafaranga mu by'ukuri ajyahe kuki abanyagihugu babandanya kuruhishwa mu gihe ibintu byose ngaha mu gihugu cy'uburundi byazingiye aho abasenyeri ba katholike nabo nyine batewe ubwoba n'impungenge zikomeye cyane n'ingorane z'ubutunzi ziri ngaha mu gihugu cy'u Burundi abasenyeri mu itangazo ryashyizwe ahabona kuri uyu wa kane w'uwa cumi na kane kigarama inama nkuru ya Katolika mu burundi sekabu yarababajwe n'ukuntu iby'ubutunzi n'imibano byifashe muri iki igihe mu gihugu hari inyuma y'inama idasanzwe yabo yabereye e, ikiriri mu gisagara cy'ubudandaji bujumbura tukaba twaabwira ko musenyeri bonavanture n'aho imana umwungere mukuru wa diyoseze yagitega hagati mu burundi akaba ari nawe arongoye inama nkuru yabepisikopi katolika mu burundi ni we yasomye iryo tangazo tukaba twababwira ko aoepisikope barababazwa cyane cyane n'ikena ridahera ry'igitoro ikena e ry'igitoro rikurikirwa n'inkurikizi nyinshi kandi mbi ku iduga ry'ibiciro by'ibipfungurwa ibiciro byo kwiyunguruza kugutakaza ingendo zari zateguwe muri misiyo z'akazi zisanzwe ibiciro byo kwiyunguruza iyo bizinge abantu baratakaza ingendo hari hategekanijwe ibyo ngibyo byose akaba ari ingorane zijanye no kwiyunguruza ziba nyinshi mu mwanya mutoya cyane niko abyemeza hagati aho abepiskopi bavuga ko bahagaritswe umutima uhagaze n'ubusuma ko mu ngo no mu mirima bwibonekeza hafi mu gihugu cyose hamwe n'imvura nyinshi izogira ingaruka ku mwimbu abo bihebeye imana bavuga ariko ko bashimishwa n'umutekano wifashe neza muri rusange ku butaka bw'igihugu cyose n'ubwo hatabura utunenge reka tuve muri ibyo tubandanirize ku yari kuvurwa cyibitoki aho kibitoki ibiziga bibiri byambaye umwambaro w'igisirikare cya congo byatowe i buganda ibiziga bibiri bitaramenyekana byambaye imyambaro y'igisirikare cya congo faridese byarabonywe n'abarimyi bari bagiye mu mirima hakiri kare mu gitondo cyo ku munsi wa gatanu ku ibarabara ry'ingwi twa hafi y'uruzi rusizi rugabura uburundi na repubulika iharanira indwara rusange ya Congo ni muri komine buganda mu ntara y'ikibitoki buriya ari uko bushira uburengero bw'uburundi ubarimyi babona ko boba abari abasirikare b’u Burundi boba baratwawe n'uruzi mu nyuma rukabasesa mu gihe bari barategereza kujabuka ayo makuru ariko arabeshuzwa n'urongo ikambi ya gisirikare agasigura ahubwo ko ari abasirikare bo mu gisirikare cya congo amasoko atandukanye mu ntwaro aremeza ayo makuru bamenyesha ko ibyo biziga byambaye umwambaro w'igisirikare cya congo byabonywe ku metero cumi uva ku ruzi rusizi rugabura u Burundi n'igihugu ucibanya cya congo abo barimyi baciye batabaza byihuta abarongo intwaro n'abarongo y'igisirikare batanze itegeko ryo guhamba byihuta ibyo biziga nyine twaba twabwira ko musitanteli wakomine kugendana asigura ko byakozwe mu ntumbero yo gukingira abanyagihugu indwara zituruka kuisuku rike ku bwurongoye ikambi ya k'ibitoki nta musirikare abuze asigura ko abatowe ibiziga ari abasoma cya abasirikare ba farise bishwe mu buryo butaramenyekana nubwo biruko isoko muri ako karere ibona ko boba ari abasirikare Burundi barungitswe mu bikorwa muri repubulika iharanira indwara rusange ya kongo boba batwawe n'urusizi muri kino gihe cy'imvura nyinshi imikuba y'amazi yarongerekanyije bigatuma haba amasanganya mwenayo ayo makuru arashimangirwa n'umwe mu banyagihugu twasanze aho nyine agatomora ko ibyo biziga byatowe ku metero zitari munsi y'amajana atanu kuva ku cangbu abasirikare bagiramwo uruja n'uruza hagati y'u Burundi na repubulika iharanira indwara rusange ya Congo yongeye ko kandi ko muri iki gihe muri icyo kibanza niho abasirikare b'u Burundi bakunda guca bagiye hakurya ya rusizi berekeza i bukavu kuko ayo makuru abandanya abyemeza bakavuga yuko abanyagihugu bakavuga yuko nubwo leta ndetse n'umukuru w'ikambi yahisemo kutagira icyo atangaje akavuga yuko ayo makuru yoba atari iyo ko baba ari abasirikare b'uburundi ariko none ko biboneka yuko ari bo ahubwo ko ari uko bashimye kutagira icyo bashikirije kubera ko ibikorwa n'ubundi barimo bidatahuritse by'abanyagihugu babandanya biyemeriza ko leta y'uburundi yari ikwiriye gufata ingingo zibereye ku makosha iriko irakora kurungika abasirikare b'u Burundi muri repubulika iharanira intwaro rusange ya Congo mu gihe n'imiryango yabo barungikwa muri repubulika iharanira intwaro rusange ya Congo bandanya kwiyemereza agatotezo kariko karakorerwa abasirikare barungikwa muri repubulika iharanira intwaro rusange ya Congo niyo nyubako kandi ntabwo duciye dusoza irari ageze ko yari igaragara ko cyane irya ni intungamubiri guca Burundi bibutsa yuko amakuru ya cu ari akagaruka ibii byiza n'ibyo ndabifurije kuri mweza